Este es otro video de Hola. 99 noches, el tercer video que hacemos. Y como yo ahorita voy a empezar a hacer el otro de la cámara, pues yo no quisiera. Entonces, vamos a seguir jugando. Y pusieron una nueva actualización, creo, y voy a ver de qué es con ellos. Esta vez me acompaña Santiago y Melanie. Y este es el nuevo mapa de la actualización, miren. Ush. Se ve súper bonito. Tiene hasta hongos. ¡Epa, y ese lobo! Ese lobo me dio una bellota. ¿Cómo me la llevo? Uy, qué lindo. Está Pero re no sé, lindo. ¿cierto? Y los lobos me dan bellotas, esos lobos raros. Yo los estoy matando. Uy, una piel. Aquí eso. Melanie, mire el niño. El niño. Hay hongos y todo. Sí, vengan, ayúdenme con el niño. Melanie es la que más se arriesga. Falta uno. Míralo. Ahora Melanie. La piel de lobo la cogió. No, yo ya tengo. Ya agarré al niño. Espere, Melanie, que no veo. Ah, ya. Ahí tenía que llegar. Santiago. Ya lo abrí. Me tocó revólver. La hoguera. A mí. No, apenas empezamos ya se va a acabar la hoguera. Sí, pero yo... Ah, mire, acá hay otro lobo. A ver, vamos a plantar todas las bellotas que conseguí. Conseguí 3. Bellotas. Voy a plantar todas las bellotas donde está este árbol gigante. Ah, ya haciendo la No me deja. ¿Por qué no me dejará? A ver, toca plantarlas por acá. Vamos a empezar a tronar. ¿Alguno de ustedes sabe inglés? Sí. No. Melanie, a ver, si usted sabe inglés, dígame qué es. You must plant this in range of a tree root. ¿Pero dónde lo está leyendo? ¿Dónde? ¿En qué parte? Desde aquí, este coso lo tiene. No entiendo. ¿Dónde está? Es que no lo entiendo como usted habla. A ver, you must... A ver, espere. ¿Yo estoy utilizando algo? You must... Acá... Plan... Está usando el traductor. No, yo no tengo traductor. Yo no tengo traductor. Range of... ¿Quién quiere lanza? ¿Quién quiere lanza? Yo... El que la coja primero. Bueno, venga, encontré el árbol. Creo que ahí les parece a ustedes. Venga. ¡Señora! Tome, Nicole. Esperen que haga algo. ¡Ya voy! Tome. ¡Ay, Valentina me lo puso chueco! Ya se la iba a llevar. Tome. Si se la coge Santiago no es mi culpa. Si se la coge Santiago no es mi culpa. Ahí está. ¿Ya? Ahí, Sí, ya. ahí se la Ya es que estaba haciendo La algo, quita. Santiago, démela. Se la llevo. Ya es que estaba utilizando algo para saber. A ver. Dice... Claro, yo Bien, uso... pata de conejo. Debes plantar esto al alcance de la raíz del árbol. ¿Dónde está el árbol? Yo ya lo encontré, creo que él aparece en el mapa, no sé. ¿Dónde? Dígame. ¿Dónde lo vio? Venga aquí a la fogata, venga aquí a la fogata. Ya estoy Ya estoy yendo con ustedes que tengo hambre. Deme la lanza que Venga, Melanie pero- me dio. Deme la lanza. Espere, déjeme comer. Yo también tengo hambre. Espere,
dale. A ver, tómala. Voy, déjala. Comida yo también porque también así que me muero de hambre. Nadie vaya a coger la piel de conejo que dejé ahí. Yo necesito. Solo que no consigo. ¿Alguien me regaló una piel de conejo? Y Ahora sí, vamos. ya voy. Ahí le aparece en el mapa. A ver. Por acá, venga. Ya sé. Solo tengan cuidado con los lobos porque son muy rabiosos. Mira, agarra esta gasolina. Se plantan aquí. ¿Qué toca hacer o qué? Ah, toca hacer que vengan acá, creo, al agua. A ver, Ah, pues sí, qué lógica. pues estoy haciendo que llegue al agua, pero nos faltan. Ah, mira, cayó un nido. Ya hice que uno llegue al agua. ¿Quién está en la cueva del niño? Yo no. Pues el niño ya lo salvamos. Por eso, pero hay alguien en la cueva del niño. Mano, ya encontré otro. ¿Para dónde hay que llevarlo al agua? Ay, ya me olvidé de ver el video. Va a ver el video de la red. Encontré el mapa de lava. Encontré el volcán y lo bueno es que nos tocó volcán por sin hojas. ¿Alguien puede venir conmigo? Es que estoy lleno y acá hay muchas cosas. Venga, Santiago. Espéreme, ¿dónde está usted? En el mapa de volcán. Ya lo vi. Ya me cogió y comí allá en la foca. Ay, carajo. ¿Dónde está? Si apaga la fogata no es mi culpa. No, yo estoy. ¿Para qué? En esta parte se pueden plantar los... Yo ya sé, Melanie, yo ya sé. Yo lo vi. Yo ya lo planté. ¡Ay, carajo! ¡Me va a matar! ¡El mamut me va a matar! ¡El mamut me va a matar! ¡Ni siquiera lo toqué! Pero es que los mamuts rojos son los que atacan así por querer atacar, pero los... Mamut asqueroso casi me mata. Van a encontrar un mamut por ahí. ¿Alguien me puede salvar? O venir conmigo, digo. Tuve apuros. Muchos apuros. Allá estoy intentando matar al mamut. ¡Ay, qué bruto!
dispárenle por allá. Yo le estoy disparando. Se quedó trabado, bien. No, bien, está acá conmigo. Mire que se muera un poquito. Remátelos que yo estoy abriendo un cofre y tengo poca vida. Ya te ayudo. Eso, agarremos la comida. Bien, vamos. Uf, ya listo. Oiga, yo con usted tenía cuidado. Oye, ¿me puedes devolver mi lanza? Démela. Pero déjeme matar a la cesta. Se lo van a matar. Traigan comida. Aquí tenemos, el problema es que usted no está acá. Yo justo tengo revólver y igual. ¡No me moleste! Agarra el tótem este que yo estoy lleno. Agarra el tótem y llévelo a la base. Espérenme. Mano, me va a morir ya. Plano. ¿Qué? Me va. Ay, ese, no sé por qué se ve plano, pero bueno. Estoy chorreando y ustedes están por allá. Oiga, mi lanza. ¿En dónde está usted? Atrás suyo. Lo está persiguiendo el carnero. Yo lo sé, ahí lo voy a buguear. Oiga, venga y se lo van a matar. Pobrecito usted. Uy, casi se lo matan. Me rozó, pero durísimo. Pero es que no lo rozó, ¿sí le dio? No me va a matar, Llegues a morir, yo ya me gasté mi vendaje. Ya, llegué, por fin. Este es un truco que les recomiendo cuando vengan al volcán. Se ponen en la escalera y si tienen lanza guadaña, denle así. O si no los quieren matar, pueden abrir el cofre así tranquilamente. Me tocó Encontré una... otro cofre. Ay, cara. Muestren. No, yo ya los abrí todos. Encontré el volcán, repito. Vamos para allá. Ah, no, no es el volcán, me confundí. Ah, no, sí lo encontré, está al lado mío. Está al lado mío el volcán. Ay, me quieren balacear, auxilio. Balacera, de noche y de día. Me lo maté. Bro, ¿quién se mató? Es como 50 ocultistas. Fui yo, me molestaban. Se nota porque lo encontré acá. ¿Me estaban molestando? ¿Algún problema? No. O si no le hago lo mismo que le hice a los cultistas. Me durmió el dedo. ¿Cómo carajo se le va a dormir el dedo? O sea, quiso. Ay, no, ya me aburrí de moverme, piu. Ay, me van a matar. Yo nomás hago la de corre poco yo. Corre poco yo, es una carrera. Es una carrera, corre porque él quiere llegar la primera. Corre poco yo. Hizo una jugada maestra que se cayó el cultista. Bien. Otro plano. Oigan, si les toca el saco infernal, ¿me lo regalan? Aquí ya abrí el cofre donde puede tocar el saco. Me tocó, ya no. Me tocó el saco infernal, qué bueno. Ahora puedo llegar más cosas. Yo solo llevaba 5. Voy para allá con ella. ¿Cómo que con ella? ¿No que era mujer? No, soy yo, boludo. Ah, yo o ella. ¡Ayúdeme! Se lo van a matar al menso. Mentiroso, yo tengo. Usted tiene más vida que yo, venga. No, Grosero. Tranqui, que ya dejé una mina de cultistas por ahí. Abra el cofre si le toca la ballesta, ¿me la regala? Si le toca la ballesta, ¿me la regala? Bueno, está bien. Agradezca que es su amigo, porque no. Y agradezca que salen los videos. ¡Ah, me caí!
Tengo 2 arbaletas aquí. ¿Dos qué? Arbaleta. ¿Qué es una arbaleta? Me tocó saco infernal. Bueno, ahora toca esperar a que Melanie lo abra. Bueno, fuímonos. Ya voy para la base de Melanie, que es una arbaleta. Ahí tengo 2, ahí les dejo los 2 aquí. Esta noche nos van a atacar. Ah, hoy nos atacan y yo tengo hambre y nada de comida. Pero tranqui, me mato algo y me lo como, lo meto a mi saquito y se cocina. Uf, qué bueno el saco. Mano, me toca que maten ahí a los cuchitos y que no me maten a mí, porfa, porque se me durmió el dedo bastante duro. No sé cómo despertarlo. Pegándose contra la mesa, pero contra el dedo también. O sea, pega su dedo contra la mesa. No, ya lo pegué aquí con el mueble y listo. Me pasó. Le dije, ay, me van a matar. Ah, se explotó. El menso se explotó con una mina. Bueno, al final las minas sí sirvieron. Muy gracias por la ballesta, hermano. Dígame que tienen ¡Ay, comida. la ballesta! Eso es una arbaleta. Ahora necesito conseguir una pata de conejo. ¿Me presta esto, por favor? ¿Qué cosa? ¡Una pata! Mío. A ver, primero va esta, luego esta. ¡Ay, mi pata! Luego esta. Ayuden a mejorar la fogata, ¿no? Espérate, ¿no? ¿Quién No, quiere una pata de conejo? Encontré la Yo no, gema. porque ya me gasté una pata de conejo. Ah, bueno. A ver, voy a... Ah, ya mejoré tantito la fogata. Bueno, yo voy a buscar yo voy a buscar gasolinas. Ay, bueno, ahí no mejoré toda la fogata, pero yo ya eché gasolina en la fogata. Pero Un saco sí. infernal. Me tocó un saco infernal. Ay, justo necesitábamos la lanza. Esto era para pedírsela, entonces pi. Ah, no tuvo que subir. A todos les tocó saco infernal, qué asco. Encontré la mansión, encontré la mansión. También fue más. También fue más. Encontré una mansión. Con ¿Qué? ¿Qué? Bueno, sí, podemos. Ahora me encontré el del carruaje. Ah, cómprale cosas y me las das porque esa es una de mis misiones. ¿Cuáles? No sé, lo que sea. Ah, me hubiera dicho antes. Mana, ¿quién me ayuda a matar a otro mamut? Yo estoy ocupado, entonces ahorita. Porfa, bro. Necesito matar a un mamut para llevar mucha comida. Nomás, si todos tenemos el saco infernal, nomás matamos algo y metemos la carne y se cocina. Por eso, pero Bueno, vaya por Melanie y me la trae, yo tengo vendajes. Yo tengo 3 vendajes. Ah, bueno, entonces cúrela de paso. Me caigo. Es que me morí porque tengo, nada más digo, tengo 2 lobos alfas y un lobo normal al lado. Ah, bueno, está fácil. Está fácil. Es que yo me morí porque tenía lag. Me morí porque Sí, tenía a mí lag. también me ha pasado. Tengo lag y uno corre más lento. ¿Será que esta vez en este video sí llegamos a las noches buenas? A las noches buenas. No creo. Me confundí a las 99. Encontré el niño y el mundo asqueroso lobo que me quiere matar. ¡Ay! ¡Cáigase! ¡Me caí! ¡Fui yo!
¿Qué pasó, man? Quería ¿Qué que está se pasando cayeran usted? los lobos y me caí fui yo. ¡Auxilio! ¡Ah! No grite. Pa' allá, man, exagerado. ¿Cómo que exagerados? Son 5 lobos alfa. ¡Ah! ¿Y qué importa? A mí me va a perseguir el carnero. A mí también. Sí, el búho a mí también. Les- A mí me han perseguido los tres monstruos. No se puede, menso. Son mis tíos. No se pueden que te persigan los tres. ¡Ay! Mensaje asqueroso me quiere matar. Todo me quiere matar aquí. No me acordaba que llegué donde el pana. Carnero rata. Ay, ahora sí me mamé. Ahora sí me mamé, ahora sí me mamé, ahora sí me mamé. Pero el nene. Métete, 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 Ya le doy. métete. Yo ahorita voy por usted, no me acordaba, perdón. Auxilio. ¡Ah! Me acorralaron. Auxilio, me desmayo. Mano, ¿está lloviendo o qué? Porque se escucha todavía el ruido de llovizna. Sí, está lloviendo, en realidad sí. En la vida real. No porque ¡Ay, que un mini pixel! Ahora sí se mamó. ¡Ah, este era el que daba la llave! Ok. sí, llegó esa. Sí, en realidad sí está lloviendo. ¿Ustedes no lo sabían? Yo sí. No, yo no, ni sabía porque estaba aquí en Bucaramanga. Yo tengo... Ah, ¿usted no está en la casa? Ah, carnero boludo. ¡Ay, carajo! Sí me vio y a través de la pared. ¡Ay, tengo un mago! No, ese man. Mano, ese Ya, man tranquilo no que viene sí, por mí. Ya voy para allá, perdón, es que no me acordaba que tenía 5 lobos pero ya voy para allá. Yo ya me quedé sin vendajes porque me gasté los dos. No sé ni cómo Oiga, ya le di sobreviví. Y en el video tiene... Del televisor, o sea, ya le di la desde el televisor. Encontré Eh, gasolina. y en el video aparece que yo hice una jugada maestra que ni sé ni cómo la hice, tremendo. Oiga, hay un video suyo que tiene 27 likes. ¿Serio? Sí, que, no un video, un short. Ah, sí, Un tiene short. tiene casi 500 vistas. Es que yo no sé si hacer un canal con tiempo. Tiene casi 500 vistas, sí, yo lo vi. Yo vi que era Aprovechando, famoso ese short. Yo voy a hacer un canal como... Y yo también grabé un video en el canal de Melanie en el TikTok. Cómetelo. Para que sepan, vayan, suscríbanse y síganla. ¡Qué lag! Me dio un lag increíble. Hermano, a mí también me dio un lag. Sí, di un lag porque yo traje muchos cadáveres. Y cuando uno tiene muchos cadáveres en un solo lugar, les da lag. Me llamo Melolenga 1. Me lo leglaqué. Melolenga 1 se llama. Vayan, suscríbanse y síganla. Vayan, suscríbanse y síganla. Mano, En el- esto. Vamos por el mamut que me estaba matando. Sí, pero primero venga, ayúdenme a hacer algo. Y me estaba haciendo el 99 noches, pero bien imposible, hermano. Pero primero venga y ayúdenme. Venga. Bueno, Venga, voy para allá, pero espérame que me está persiguiendo, pero Déjame cuenta que mi mamá está usando, su video llegó como, tiene 10.000 likes. ¿Serio? Mi video tiene 10.000 pero- likes. Yo tengo otra cuenta ahora. Yo no te creo que... Ah, el video donde yo me puse a grabar. Ah, sí, ese fue famoso. Pero yo ahora tengo otra cuenta. Ah, no, perdimos el video. Va a ser una cuenta. No, o sea, no lo perdió porque mi mamá está usando esa cuenta. Ah, ¿y su mamá qué dijo sobre ese video? Nada. Ah, ok. Ah, vengan y ayúdenme. ¿Qué necesitas? Voy para allá.
súper urgente. Voy para allá con mi almita. Almita cuenta. Va a hacer una cuenta en TikTok de hacer videos de proyectos. Pues yo voy a ver si mi mamá me deja hacerme una cuenta de TikTok, porque no creo. Bueno, matémonos al 8. Sí, ya voy. Ay, me va a matar el asqueroso ese. La verdad es mejor hacer videos Ay, en pero TikTok. yo estoy luego metido. Y para esa me llegaron las dos hermosuras. Mátenselo por ahí. Y mientras yo aquí. Yo de grande tengo muchas metas, pero no creo que se cumplan. ¿Cuál es? La primera es que a mí me gustaría ser militar. La segunda es que me gustaría ser un futbolista famoso y jugar bien. Y la tercera es ser youtuber. Ayúdame, Melanie. Yo tengo 4. Ah, No, pero son futbolista, otra es ser taekwondista, otra es ser tiktoker o youtuber y la otra es... ¡Ay, el ciervo me persigue! Oye, no. ¡Ciervo rata! ¡Uy! Ya en poco. ¿Alguien tiene linterna? Yo. Es que yo no tengo. El internet se me está yendo. Que no tengo. Oye, pues, para que ahuyentar al ciervo. Sí era por ahuyentarlo, pero de repente se fue justo. Vamos a hacer la mansión. ¿Me dejan el cofre de Rubé a mí, porfa? Mano, lo malo es que me toca colgarles porque ya me voy. ¿Ya para dónde se van? Pero me voy para allá. Ah, para acá. Ah, ya. ¿Cuánto tarda más o menos? Y no sé lo que voy a estar. Pues puede tardar mucho. Y también... Melanie, venga, No sé, ayúdeme. Ay, ella lo está haciendo. Melanie, ¿me va a ayudar a hacer la fuerza? Bueno, voy para allá y quiero que maten los... Pues usted puede jugar con datos, ¿no? Vaya, Melanie. Sí, pero a mí no, yo no tengo qué. Pero Dios. Pero ahí le voy a dejar unas cosas. Ahí en la Bueno. fogata. Ajá, déjelas Ahí le ahí. dejo mi kit médico, ahí le dejo mi kit médico. Una linterna fuerte, la valle y bueno, valle sangre. Bueno, pues ahí le dejo mis cositas, venga ahí con si quiere la linterna y el kit médico. Sí, Melanie, váyase adelantándose. Bueno, mejor no. Vamos a hacerlo los dos, ya que pues usted tiene... Pero es que ya van a hacer la fortaleza o no van a venir por sus cosas. Ya las estamos haciendo. Usted, si quiere, solo déjelas en la vasija. Ahí dejé la pistola a alguien, así que ya. Ah, sí, para Melanie, ella no tiene. Melanie, usted ahorita agarra la pistola a alguien. Melanie la está tryhardeando. Todos pongan abajo en el chat Melanie Hacker, porque la está tryhardeando. Melanie tryhardera y hacker. Puede ser hacker.
Ay, no, Melanie, Melanie, ¡corra! ¡Corra! Ahorita venimos. No, ¿cuál ahorita? Nosotros comemos. Coma lo que dejé ahí. Mira, Melanie, acá hay un coso de vendajes. Ah. Vayas haciendo la mansión. ¿Me dejas las cosas que yo no tenga que tenga Santiago? Porfa. Es que la linterna la necesito. A mí siempre me atacan. ¿Dónde dejó sus cosas? Ah, linterna. Listo. Él dejó la pistola, ¿ya la agarraste? Ah, ok. ¡Va a la mansión! Sí, agarre comida de paso para llevar. No, Melanie, pero si tenemos el saco infernal. Se nos va a apagar la fogata. Vamos rápido a hacer la mansión antes de que se nos apague. Y espero que este video también sea como en los demás virales. La meta de este video es llegar a los 100 likes. A los 100. Pongamos una meta en cada video. Que en esta meta va a ser a los 100. Luego en la siguiente vamos a... Primero va a ser a los 20, porque primero se... Así. Luego va a ser a los demás y así vamos subiendo poquito a poquito. me dio la... Esta se la guió, no sé. Ah, ay, carajo. No, espere, acá el truco. A ver, una, ya. Ahora. A ver, a la 1, a las 2 y a las 3. ¿Qué tocó? ¡Kunais! Los kunais están buenos. Y le tocó el mazo a Melanie, qué buena. Los kunais están buenísimos para los osos. Y el mazo está buenísimo, te lo intercambio. Tú ya tienes la guadaña, porfa. Porfa, Melanie, me lo regalas, es que tú ya tienes la guadaña. Porfa, el mazo. Entonces usted deme el kunai y el kunai. Deme los kunai. No, te doy mi lanza. Es que tú ya tienes la guadaña, porfa. Kunai. Pero es que el kunai es para los osos y yo voy a ir por ellos. Pero yo soy jugar más con osos, yo juego mejor que usted. Yo sobreviví a muchos osos, porfa, Melanie. Tú ya tienes la guadaña, ¿qué tal? Vamos a mejorar la fogata rápido que se nos va a apagar. Si me da el kunai, yo les doy eso. Bueno, entonces ya no quiero ni nada. Llegó el comerciante, por fin. Comerciante rata. He esperado mucho para que llegue. Epa, me estafó. No me aparece. Epa. Ay, Melanie me sacó el internet. A mí también. ¿Por qué? No sé. Bueno, despidámonos. Hasta aquí llegó el video de hoy. Chao. Bueno, chao. Pinche. No, a todos los de 99 noches los tocaron. ¿Por qué? No sé. Bueno, ¿Cuántos amigos estaban jugando? Nos vemos. Adiós. Chao. Chao.